Шкул тата чӑваш чӗлхи чӗрӗлӗвӗ. Муркаш районӗнчи Андриян Николаев ячӗллӗ Калайкасси шкулӗнче ҫакӑн пек ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта республикӑри чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем тата ӑсчахсем хутшӑнчӗҫ. Мӗн тутлӑ, ыйхӑ тутлӑ тӗнчере. Унтан нимӗн те ҫук. Манран пӑркана сахал, эс ман хӗрӗ мар, тухса кай кунтан! Ҫак юмаха чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ, чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ кашни ҫынах пӗлет пулӗ. Тӑван чӗлхе янӑравлӑхне ача чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен илтсе калаҫма вӗренсе пырать. Ӳссе пынӑҫем унӑн тавракурӑмӗ те аталанать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ачасен хушшинче тӑван чӑваш чӗлхине пӗлекенсем сахалланса пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ ачисене мӗн пӗчӗкренех вырӑсла калаҫма хӑнӑхтарать. Кун пек ачасене садикра чӑвашла калаҫма вӗрентсе курма тивет воспитательсен. Ҫавра сӗтелре хальхи вӑхӑтра чӑваш чӗлхин вырӑнӗ епле пулни пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш наци шкулӗнче ӑна сыхласа хӑварассипе те йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ юлашки ҫулсенче. Шупашкарти гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗ Эктор Алос тата фонд тӗпчевҫӗ чылай ҫул Чӑваш Енре пурӑннӑ май чӑваш чӗлхине тӗпченӗ. Нумаях пулмасть кӗнеке те пичетлесе кӑларнӑ. Вот сцена ҫинче юрлани, сӑвӑсем калани тата чӑваш тумӗ тӑхӑнни чӑвашлӑха упраса хӑварма пулӑшать тесе эпир ҫирӗплетсе калаттӑмӑр. Вара ҫак кӗнекене вуланӑ хыҫҫӑн вӑл тӗнчери тӗрлӗ регионсенче ҫак вилекен чӗлхесене чӗрӗтсе тӑратнӑ опыта, опытпа танлаштарса сцена ҫинче юрласа ташланипеле, спектакльсем лартнипеле чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварма пултараймастпӑр тесе ҫирӗплетсе парать. Эктор Алос тата фонд шучӗпе чӗлхепе чи малтан калаҫмалла. Унсӑр пуҫне куҫ умӗнче яланах чӑваш сӑмахӗсем пулмалла. Ҫакна валли урам, лавкка ячӗсене чӑвашла ҫырмалла. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ачасем тӑван чӗлхерен сивӗнсе пыни, тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класс пӗтерекенсене унпа экзамен тыттарманни, хулара ҫеҫ мар, ялсенче те нумайӑшӗ вырӑсла калаҫни, хамӑр чӗлхене хамӑрах вырӑна хуманни ҫинчен пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Чӑвашлӑха Чӑваш Республикинчи Чӑваш наци шкулӗнче чӑваш чӗлхи учителӗ ҫеҫ чунне парса ӗҫленипе упраса хӑварма ҫав тери йывӑр. Пирӗн проблема кӑна мар вӑл. Вӑл пӗтӗм вак халӑхсен проблеми, пӗтӗм вак халӑхсен ҫивӗч ыйтӑвӗ. Физкультура урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Юрӑ урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Рисовани урокӗнче чӑвашла калаҫма май ҫук-и? Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков.